Assalamu alaikum, يجي شو ما شاهدوا القناة ده هون ده أشلو شو موضوع شو Video daí olha ele samo interesse na comentário galera são samo interesse na comentário é na que cedo sim vídeo tipo solution ديكيو سوي الحمد لله ديكو صو هو ده شو بايع ده لا واتساق شو تاني فيديو عجاش ورق ها هو فيديو صبر دي مukbang gross highlights бош са видео يخويز يعني союз ну короче это канал где они вот там мирские видео что Китай чулилиш Япон чулилиш Корея чулилиш штат я меш бешкиньон вот اشت فيديو يقر وجد عيول يباح قميان تدياشي ها نتصحوا ما يرتا هالفيديو دعيول اللي سون شو قال وردر هوكا تعالي بويش قاعدات او اكران ديا с инстаграм горишун ссылка в описании горишун телеграм ссылка в описании горишун вежли ежи просто без лишних слов дайвол расолар асами решунар мерзкие видео короче шейнар ишт видео шхасията интересных ета короче аж 500 лайк набрать той я сразу короче шел видео чуху сарёшукшун бисмиллахир рахманир рахим бисмиллахир рахманир рахим. Интересно, хугаритиш. Осторожно, это видео может содержать шокирующий контент, который невозможно молчать. Берегите своих близких, берегите себя и своих близких. Абдурахман Рахманов. Хуахбу. Ну, аж дабу. Сахиету на хуба. Мне им интересно, я там. Алоэ. Сок не льешь алоэ. Отцунал я шишун, если что. Спасибо, царь Бадайвич. О. Давай. Табот вор. Давай, дитя, моя да, царони. So, что, она выш дишен, да, боудеч. О, страшно, тут он хуй аюшек, на не бен буи, на не ачи хуй, я тараканять. Личинки, или я. Ему kan adutatin, já bela morte, bari. Profissional, mas hala. Ну-ка. Стуф, царь, и что мы крейцер читергенишун? А что ты гаишун, ежри? Видео цаши, код дишун, да, код я чи хэн дишун. Хан я цинга хауси, в комментариях я знаешь, и хани, движение, хую, сут я хуй швати, хую и движение. Все краче, мози душ, хуюш. Бахца гайчи, да, царон, елау исак. وين هاي سيتيا واي قرز نقي صوص ياتي صوتو نختيش ياشتيش شو سواخ يبقى الموزق يال صلاحتي موزقي وشكينا عن صانا جينا عن جيني صلاحتي موزقي وشكينا عن табад. Ну, из-за более-менее. Уются соли, но более-менее. И движение счастья, алио, штырю. Ну. دين درشون شاريزم بز بوش اسمينوك شو ميسك يحقي خلات سيد يا عرالتني ушатсон, если что, бам, живой осьминог, مش عرالتن صندعي يا يجمع يا ترى ما هي بين بالو
Очень смешно. Цуюшек. Цуав езвези дома теша гую тиша. Юшек бокш. О, хакон карза хакон кухни гуюга. Соус обязательно. Махазук эти. Жанк тушен гениш, он есть что? إذا أسمنوجات راح يتزايغ نغير أنا ديل دايا مينو هذا أبيتيت نعجوشر هو يرأي أزدجاني تشار بوقي تشار الله طايات ما بقي إشتو ميجريات عوضل لا не знаю عوضل فاصولي فلافلي تغاسم هو أولتنا قزع سمو أولتنا فرانتي عاش باش خيطة بوسخ أصابنا ريكي وشي علي все доели ерин пхэмин вот я баняк моя си так свою хузаки шолх частью хузам ничего себе так сейчас هلا هر سويت حاجة بيجي قد часть آخر يتشون تاخر فيديو وي ندوا فيديو رزدليتي يزرقيتي شو دوايتي والله نو هيت حاجة نشقي تشوت حاج أو ميرسكي ياتر اللي سون تحني بين تغي ترتيشوش ميرسكي ياتي تغا سون دوايتي شلخ جاست عيو لقوي بسم الله الرحمن الرحيم كي خوج مخبار Мудинает. Дальше первую часть только я знаю бах, хорошо частью башен. Ша ашсан, ассан. Представляете бах шашен. Кино. Не хуй цагаан сондела. Таракани. Или Wi-Fi антенни.松菜叶种那边吧，我有把做，黑的点少，哎呀，我还得不个呀，哎呀，我6000呀，哎呀，我هالعاجنك يا أخوي هو فيديو يا أخوي هالعاجنك شون هاكون تغا شون كوخني هو يوخن إيرين دي تزوي شون кетчуп очень странный вегис цани легам дуи حاجة سينيا لك دوي بعض يديتش ميرزي هما يجا عندي لغاية سيتي يبا نتاع هو يوشي ديش هو يوشي بس أي سواعة دقا دوات سدا ديز يا هو يوشي يلا عايش ميرسكي يعني يقولي عاشا بقت ايات ودانا مصر ميرسكي ياتي تا ميرز وني نو سيرو اوختو ميرسكا يو اوختو او интересно до хабага يجوي صحاش هنا ايوه هاي حاجه متيرلي توي ده راس وين هاي ده الله بس حدا عايزة يسوي شو احنا نعدو برضو عدوي انا حقنهم чисто зеленый столью дохватен улитка улитки نفس قلا مارس غيرهم عنا يسوي شو واحد ومسك اسمنو وضع تعيد و
Цеёдели. Цеёди. Ар самый умный мастер соус чуйно сразу тебе уж. Цан соус рук соус чуй. Удина. Ай дер да вайла. الصبا السيردي ده ويحقوا كيشنر هاوي عشان شكيتاش موبايلي كريش بوش يابونش بوش تغاسون بيه تعيروش حاول ده تشيل كوستي شات لسه نوشتن دالا ده أتر كريسو شو راح ندعيو أرمي وش أتصل بيونا وش ورد عدو شو هاتي واه ويت مال ولا صو شو واحد ما ويت ولا عيلي أنا مكدوق يا تغلو يجي عشان видео хотят, давайте 500 лайк набрать, давайте сразу же следующий час шоку саришу на то уже цайтпин вот аю за выше час сейчас хаж давала Аргении или вот сунде на части разделить или вот видео. Чем видео хотят лайк, дел подписаться, сум лично слабохий таркар, не так как раньше, да. Давайте сразу и час. Как хочется. Гордой.